Om Swastiastu. Buin kesep yén tuah sing resep, olih Esenaya Karangasem. Galang kangin, langité enu masaput sutra barang, masepuh emas pakenyor-nyor. Nglencong di muncuk-muncuk kayuné. Nanging I Kecétrung suba manying mangenyor, matinggah di padiné kuning ngringin, ané masoca damuh mawastra salaka. Béh, kabilbil I Surya kapupungan, kadulunin olih I Cerukcuk uyut. Ngetarang embun kopiné maseduh. Di kubun-kubun cariké tatkala petani mateka. Dini tiang nyuguh mabidi di pamaron jlinggingé. Kalangen ningalin dauhé ené. I Lakut songi manelektek tan makejepan. Mirib ia nyambatang, ragané manyama ngajak tiang, ngajak cariké, ngajak semengané ené. Nanging dini tiang nisang yéh mata, ditungtungin munyin teluktaké telekutan. Sawiréh pancorané kaangsutin plastik lan tain kucit. Yéh né ija lanyat tambis nyat. Batuné nungging nyeluing nyuun Softtek. Lantas kija lakuna i nyalian, i kaku lan i cuek? Pada buin kesep yén tuah sing resep, yéh ilang kakeberang ambu putih. Jlinggingé tuh cara anak ubuh, cariké telah dadi umah. Subaké bakbak lubak di perpustakaan. Peteng dedet, sepi sané karasayang, manah ketak-ketuk sambah tan karuan. Yéh paningalané ngritis tan pegat. Ragan tiang lemet tan pabayu. Nyaksiang yéh puek tan karungu. Joh, joh pesan rasa jengah jadmané sami. Kija toya sané Santi, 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 Om.